tí n bá sì ti ń rọ́ ọmọ Ṣaléwá ọmọ sì máa wù mí bí yóò sì máa ṣe mí bíi pé kémi náà ti bímọ nígbà tí mo wà ní 16 years old. Ọmọ Ṣaléwá náà ó ti ga tó léjìká ṣùgbọ́n tí wọ́n ti wá ń ronú pẹ̀ báyìí pé àbí kémi náà ti ẹ̀ lọ lóyún ni kí n bímọ o nǹkan máa gbóríṣiríṣi ohun ni bíi kán máa sọ létí mi pé mu gàrí tí ó fẹ́ ta mu gàrí tí ó fẹ́ ta dúró dásìkò rẹ̀ ètò ẹ̀wá sí Ṣaléwá nìkan làwọn ló ti bímọ tó ga tó léjìká bá sí Facebook báyìí nǹkan máa rí ni tá máa póòstì ọmọ wọn mo ní sí ń wo olúwa rẹ̀ náà bí nǹkan ṣe mí bí kémi náà ti ẹ̀ lóyún kí n ti ẹ̀ bímọ kí ni bẹ́ẹ̀ kí n bímọ ṣùgbọ́n òun yìí náà ni mu gàrí tí ó fẹ́ ta bí mo sùn báyìí tí n bá ronú rẹ̀ sùn mu gàrí tí ó fẹ́ ta dúró dásìkò rẹ̀ mọ́ wàá gba aláàgọ́ ṣiṣẹ́ mọ́ wàá gba aláàgọ́ sáré ó ga o ọlọ́run ṣàṣàánú àwa náà.